koseko kuli mafumu kumatenti uko. Kumatenti koseko kuli mafumu uko. Aliyesa akweze dzanja mwamba. Aliyesa dzanja mwamba. Kwacha! Tufuna wakusewera mpira paseli wa amve. Kwacha! Mwari pano patabwereso achakwera pano. Yangati mukuti achakwera achabwereso pano. Nonseni mukuti achakwera achabwereso. Amayi, kodi ndi amayi wavala tukula kudapo. Apo. Mwavala salu ya chipani mwanyamula chikwama mwabekera nkhosi. Inuyo atabwera nukutsogolo kuno. Fulumirana amayi apo. Ndofuna mudzapereke moni kwa treasure general wa chipani cha Malawi Congress Party Dr. John Paul. Amayi amenewa akapanda kupeza yamadzi lero ndekuti zasokonekera. Dr. John Paul, treasure general wa chipani cha Malawi Congress Party, akupatseni moni. Kwacha! Nyamata uyo wanyamula bodolo mkali moto ya yelo uyo. Tafulumira mbale wanga. Udzapereke moni kwa Deputy Secretary General Gerald Kazembe. Tione kuti weruka bwanji lero. Nsanje mwakonzeka. Sindikukuonani mutakonzeka. Nsanje mwakonzeka. Takwezani manja awiri ngati mwakonzeka nonse. Nonsenu mwakonzeka. Chemwali apo muli Madrid tabwera nukutsogolo apo. Tafulumirani chemwali. Yes, good. Fulumirani. Tufuna mudzapereke moni kwa Elas Kalimu, Deputy Director Economic Affairs. Nde muzidi kuwapatsa t-shirt nkuwapatsaso kena kake. Nanga muzidi kupereka t-shirt yoka basi. Oloka 30, ka 40, ka 50. Nanga ndufadwiki matembama mudziwa kuti ndiwaneki nanga. Kwacha! Takwezani manja wose awiri tione mwambapo. Mayo ine Nsanje tiyo. Kandiambira pati kaya. Amayi awa akwira kosi apo. Tabwera na chemu. Tabwera na chemu. Awa akubwera. Chemu ali tabwera nuku. John Bo, ndufuna amayi awa apereke moni kwa Fadwiki Matemba amayi awa. Fadwiki Matemba dineki memba. Amayi awa sina chule awa. Amene sina chule amene. Amene ukera bene bwayi. Koma awa tabita na amayi. Good. Nsanje mwakonzeka. Ndufuna ndicheze nanu pang'ono. Mwakonzeka. Tufuna mene ali kumpira kwa adziwe kuti zasokonekera. Zatani kodi? Tili ndi mtsikana wavala t-shirt yofira apo. Kodi ndiye Congress uyo? Amene good tabwera fulumira kutsogolo. Mwana wokonda chakwera. Fulumira. Wakuyandi mfiti. Tamuze neba kuti wakuyandi mfiti. Muze ni neba kuti wakuyandi mfiti. Nsanje ndikangova kuti masonkhana pali chikhwimbi pano cha wanthu. Kwacha! Ndiye ndaona kuti ndiambiri amene mfuna mudzapereke moni kutsogolo eti. Ndiye ndipange kwacha wamphamvu tione kuti titenge ndani apo. Aliyese dzanja mwamba. Aliyese dzanja mwamba. Aliyese dzanja mwamba. Tapangani chonchi ngati mmankonda chakwera. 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 Simundifikapo. Matala mwavala makalasi apo. Tabwerani utsogolo watala. Tabwerani. Ase wavala chipewa chofira. Tabwera fulumira. Fulumira. Hamankonda chakwera. Hamankonda chakwera. Asisi mwavala parede ya kudapo. Tabwerani kutsogolo kuno. Mudzapereke moni kwa Director of Youth. Wakuyandi mfiti. Wakuyandi ndani. Wakuyandi ndani. Wakuyandi ndani. Nosenu mankonda chakwera. Kwezani manja awiri ndione. Kwezani manja awiri. Good. Tapangani chonchi ngati mankonda chakwera. Pangani chonchi ngati mankonda chakwera.
DJ, taima gai. Wina wa TVP. Panoba wamba utsekula chani mimi. TVP inanena kuti chakwera sajalamula. A president yawo apita mutalika ananena over my dead chani board. Iwawo amachitenga ngati mulungu. Amaona ngati kuti zimene mulungu anakonza za dziko la Malawi sizidzatani kodi sidzachitika. Tidawauza kuti tibweretsa njanje ku Nsanje. Tidawauza tibweretsa njanje ku Nsanje amatutsa ti njanje singatani. Lero njanje yambika kuchani kodi ku Nsanje. Mena timati tiyamba manga nsewu amatutsa lero nsewu amba utani kodi kumangidwa. DPP imene amalamulira ndipita mutalika. Chimene amadziwa ndi bodza. Chimene amadziwa ndi chani kodi bodza. Lelo kuno ku Nsanje. Aba senior chief Chimwendo Banda za njala. Amati kuno kuli njala. Ife kunoko tawerenga kuti tikagawa chimanga kwa mabanja mbosati munthu yayi. Mabanja pafupi 40,000 kwambira next week. Ndekuti njala kuno itani kodi ichepo. Madandaula senior chief Chimwendo kunena kuti chimanga kwadi makichitsike. Ndiye pambali poti tikutenga utenga umene uja achakwera omwewo kuno akuyamba kugawa chimanga ku mabanja 40,000 next week kubwerayo. Cholinga njala itani kodi. President Dr. Lazarus Makafe chakwera ndi president amene amati akaona vuto satha wachani kodi vuto. Amakhala pamene pali chanipo ndikumapereka mayankho patipo. Tifuna mumvetsetse anthu aku Nsanje. Kuno kumachokera anthu otchuka osiyana-siyana. Mmodzi mwa anthu otchuka amene anatisiya ndi the late Gwanda Nguluwe Chakwamba, amene anakhala vice president wa chipani cha Malawi Congress Party, amene anayima pamodzi ndi Dr. Banda pamene dziko limatani kodi limasintha. Kachiwiri kuno kuchigawo chakuchigwa cha Shire kunachokeranso vice president wa chipani cha Malawi Congress Party, the late Sidik Mia, amene anayimanso ndi Dr. Lazarus Makafe chakwera. Veterani lero kuno ku Nsanje kukuchokera right honorable Sidik Abida Mia. Ndiye muone wina asakuputsitseni anthu aku Nsanje. Pali chipani chimodzi chimene chimakukondani kwambiri. Pali chipani chimodzi chimene mtima wake unayikitsitsa kwa anthu akuchani kodi aku Nsanje. Chipani chake Malawi chani kodi Congress Party. Ma vice president wose a chipani cha Malawi Congress Party kuyambira Gwanda Chakwamba, Sidik Mia, Abida Mia akuchokera chigawo chino chakuti kodi. Munamva inuyo president wa dziko takani chetanyamata inu. President wina uchi amati akabwera sindikudziwa ngati kuno anafikako. Amati akafika 11 koloko 12 koko wanyamuka watani. Munali masabata atatu apitawo ndi president Dr. Lazarus Makafe chakwera amene amayendera kunoko masiku awiri osachoka. Mamawa masana madzulo achakwera makhala kuno kuchani kodi ku Nsanje. Atachoka ku Nsanje achakwera anakakhala kuchikwawa masiku atatu. President amene amakonda chigawo chakulowa Shire ndi ndani? Ndenu mafumu kwa muziuzana, ukwanyamata muziuzana. Apo ndaona pali anyamata nzeru kwambiri apo. Ndaona pali mafumu tenti ya uko. Chifukwa chani chakwera anachakhala kuno 1 week. 3 days kuchikwawa, 2 days ku Nsanje. Chifukwa chiyani chakwera ndikuti analibe zochita. Ayi. Tili mpaliamenti, phungu wina wa chipani cha DPP waku Blantyre ananyoza chifukwa chani chakwera akukaendera anthu akulowa Shire. Bwezi chakwera atapita kumachinga achokeko kulowa Shire. Ndiye ine ngati mtsogoleri wolamulira nyumba kapena oyendetsa nyumba ya malamulo
leader of the house. Ndinaimba zina ndikunena zili mabuku. Ndinauza fanana na kuti chakwera kungoendera ng'ombe kuchikwawa, ng'ombe ku Nsanje. Amene wandi Honorable Same Sulemani achipani cha DPP. Ndepa kuti ndikanena chonchi anthu amafuna AI Chimwendo wabodza atsutse a Sulemani kuti ineyo ndikunena zabodza. Akuti chifukwa chani chakwera wapita kaendera anthu akulowa shile kumakaendera ng'ombe malo mopita kumachinga. Ndinayima nkunena kuti ngati anthu akuchikwawa ku Nsanje matenga ngati ng'ombe boma lake si boma lino la chakwera. Boma lino la chakwera ma vice president amachoka chikao cha chani kodi chakulowa shile. Ma ministers amachoka chikao cha chani kodi chakulowa shile. Chifukwa chake chakwera akuyendera zitukuko. Kuno kuli ma irrigation schemes amene chakwera wayambanso kuti njala kuno itani kodi iteretu. Kuno chakwera wayamba njanje kuti chitukuko chiyende mwamphamvu. President amene amakonda chikao cha Lake Show ndi olemekezeka achakwera. Olemekezeka ndani kodi? Tafera kaye Nyamata. Ndi kudziwa kuti akamanena bodza lawo ona bakunkuyu ndikuthokozeni. Ine sinimafuna kumuyankha wa Bakiri TV. Ndecho yamba mawu kuti Bakiri TV aini yake Dr. Bakiri Muluzi, president wa chipani cha UTF wakale opuma, amene sanakhala president wa dziko la Malawi, anakana kwa Ntuwa Kalu kuti siwowo alipo wina amene amagwiritsa ntchito dzina la Bakiri Muluzi. Ndipo pozindikira amene tonse timamudziwira Bakiri, munthu wokonda mtendere, munthu olemekeza Malawi, munthu woyanjanitsa Malawi, Dr. Bakiri Muluzi sangapange zimene zichi. Ngakhala ndikakamba nkhani ya Dr. Bakiri Muluzi amene amalamula chipani cha UTF nthawi imeneyo, pamene amapuma anapereka boma kwa munthu amene amati akumpatsa boma wa UTF, koma anangotenga mezi 6 ndikuchisiya chipani cha UTF ndikuyamba chipani cha DPP. Pamene pamata miyezi 6 Bakiri Muluzi anamanga. Ndipo Bakiri Muluzi anamanga kwa zaka 17 achipani cha DPP. Atamanga Bakiri Muluzi anakamanganso mwana wawo Atupele Muluzi. Ayi Chimwendo ukunama ngati ndikunama mwafuse sino chief Chimombo ngati ndikunama. Koma nkhani simeneyo ndikunena kuti Dr. Bakiri Muluzi, president wopuma wa dziko la Malawi, amene timamunena tonse kuti ndi acheya amene amayanjanitsa dziko la Malawi, sanga mapange TV yotukwana Malawi, amene aja ndi anyamata abodza amene amafuna kuitsa ntchito dzina la Dr. Bakiri Muluzi. Lero Amalawi akumakhala m'mabawo kumamvera mabodza a Bakiri Muluzi TV. Ine ndifuna ndikuwuzeni Amalawi amene mukutimvera pa Zodiac, amene mukutionera pa Zodiac, zili ndi inuyo lero kutsata zoonadi. Lero Malawi mwachuluka mabodza. Tsoka ilo ena amavala sokolala. Kunena sojani kodi bodza. Ndege yakwa akuti chakwera. Chakuti yachitika chakwera. Kena kwa kuti nduna za boma zonse 15 zasiya pasi udindo. Kena kwa kuti yayi president achakwera akudwala. Kena kwa yayi tingo wapha achakwera wakuti soyesa mtendere achakwera amwalira. Lero dzulo mwathawa mwapita kuchikutiro kumene mabisala siti kukuta nini kodi? Timanena dziko limvetserezi pali utsogoleri wina umene Mulungu amawika pa chinthu cholinga. Mavuto amene tinapeza ife dziko lino la Malawi anakakhala DPP akupitiriza kulamulira. Ndikuwuzeni zoona nonse muli apa, dziko linakatheratu lino. Ngati pita muthalikana nena kuti kazikadyani chiwala, ngati pita muthalikana nena kuti ndalama zandithera. Lero
lero tamvera nyamata iwe lero akamanama kuti ndibwereranso ndifuna ndilamulirenso ni maloto achumba maloto achana amenewo nkhani ndi DPP anakutulutsani mboma number 1 ni mulungu kumwamba anadutsa mwa Malawi mulungu anakana nanu chivumbulutso 3:17 mulungu akatseka chitseko palibe amene amatani ndipo akatsekula palibe amene amatani DPP anakutulutsani ndi mulungu kumwamba nthawi yanu yakwana nyamukani muzitani kodi ndelelo akamabwera kumakunamizani kuti abwereranso boma lake liti limene lanamiza kuti atimangira kuno ujeni doko la Nsanje la jena stima boma lake liti Nsanje kuchikwawa kumangokhala kotenga mavoti zinthu kumangopita mbali imodzi koma tikabwera Nsanje kuchikwawa ntchito yake kutigwiritsa ntchito ngati makasu basi akaona kuti kuli mavoti kutenga timagalimoto titatu tachimanga basi kudutsitsa magalimoto tachimanga abale athu ndinu tikuthandizani mukati voteri akangoti mwavota kukuiwalani kubwerera kuntunda umakathandiza kuntunda abale anga inu achigawo chakuno kulowa shire mukuvutika mukusoweka mtsogoleri ngati Dr. Lazarus Makafe Chakwera kwacha Achakwera amasiya kulilongwe amasiya plantaya amabwera kutakhala kuno kuchani kodi Nsanje cholinga anthu aku Nsanje miyoyo yawo ipite pachani kodi abale anga aku Nsanje ndikuuzeni asakunamizeni munthu wina mavuto azachuma ali dziko lonse la chani kodi mukapita ku Zambia mavuto ndiye mwinaso kwathu kuno tikupumako magetsi anasiya kalekale Achakwera ataona kuti magetsi akuvuta analonjeza ndifuna magetsi asiye kuvuta magetsi sana asiye kuvuta lero tili magetsi fona Achakwera akoza chani kodi mavuto akamabwera m'Malawi muno Achakwera chimene akumapanga ndikukonza kuti mavuto atani kodi ati mwachitsanzo Achakwera ananena kuti sindikufuna ana aphunzire pa mtengo ndefe timati bwana ndalama muzitenga kuti lero Achakwera akumanga masukulu ploko 11,000 dziko lonse la chani la Malawi cholinga ana asaphunzire sopa chani kodi uthenga umene mutatenga anthu akuno kulowa shire anthu akuno ku Nsanje ndionena kuti pamene ife talonjeza kuti timanga Sidikimia highway Gwanda Chakwamba highway misewu imene tikuyimanga osati fote tikufuna tigule voti koma kuti nanunso ndinu Amalawi chitukuko chisamangopita mbali ngati kodi imodzi chitukuko chisamapita mbali ngati kodi imodzi takamba za Nsanje tipanga Nsanje takamba za misewu titani kodi chifukwa chani ku Nsanje kuchikwawa ndinu Amalawi nanunso misonkho mmatani kodi timalizeni mawawo vetsera ndimalizeni mawawo olowina afuna asafune DPP mboma sitani kodi sibwere ndipo muuzane ku DPP mukhalira ma press conference tsiku lililonse ndipo ine ngati secretary general sindikuyankhani nthawi ya ma press conference ndilibe nthawi yanga ndikuyendera chitukuko m'midzi kupanga misonkhano kwauza Malawi kuti mbava izi DPP sazataniso kodi sazabwererenso DJ chipani cha Mala Congress Party si cha banja chipani mumvere inu amene mukuonera wireless chipani cha Mala Congress Party si cha chani kodi kamuzu atadwala anamusira Gwanda Chakwamba chipani chose dziko lonse la Malawi president wa chipani anali Gwanda ndani kodi Gwanda Chakwamba kwao ndi kulilongwe kwao ndi kudowa kwao ndi kuno ku Nsanje kwao ndi kutiko kodi kaza mveka
Ndiye chipani cha Malawi Congress Party chikatipeleke maudindo chimayang'ana azimayi maudindo, azibambo maudindo, azipembedzo zosiyana akhristu maudindo, asilamu somachani. Ndiye mupite ku DPP, pitani ku DPP. Ma vice president wose 6 mphongo zokha azibambo okha. Pamene ku Malawi Congress Party ma vice president alipo awiri, Chakwera number 1, wachiwiri Catherine Gotani Hala, wachitatu Abida Sidiki ndani kodi miye. Mukapita ku Malawi Congress Party mukapeza anthu achisilamu ali kutiko, akhristu ali kuti, opandanso mipingo ali kuti. Mukapita ku Malawi Congress Party mukapeza mipando ili ku Nsanje, mipando ili ku Plantaya, ili ku Zomba, mipando ili ku Kalonga, ili ku Chitipa, ili ku Dowa. Chipani chisamakhale cha banja kuti achimwene anga anali president. Kodi abale mulungu podalisa amadalisa anthu mofanana? Kodi fati pingu anali president wina iso angakhale president? Tenti nene pano mosabisa mungayekezere pingu wa Mutalika ndi Peter wa Mutalika tano ngonezana zanu mungayerekezere bola pingu tauzana zanu kuti bola pingu. Kwacha muwauza amene atsala DPP, amene akuona ngati DPP idzataniso kodi kuti DPP sidzataniso. Mayi Rita Antiza taimani hapo. Alipo ena amataka ona nzimayi basa amuderera, amaona ngati ukhala mphongo ndi ukhala mtsogoleri. Nzimayi akakumana ndi mavuto a njala imabwera ndi MP. Mukapita ku nyumba kwa MP wasakapeza chakudya wabweresa njala ndi MP yo. Kuno kunali ng'amba, kunali dzuwa, kunalibe mvula, njala yabwera fa cha ng'amba komanso fa cha kusowa kwa chani kodi kwa madzi. Ndiye lero wina asayerekeze kunyoza Yulita Ntiza. Kazi kumveka kodi? Zikumveka. Nthawi zina umakakwatira mkazi wanyoni kumaona ngati kuli zinthu, kumusiya mkazi wachani ukangokhalako masiku 4 umafuna bwerere kutiko. Olemekezeka, pitirizani kutumikira anthu akuno ku Nsanje. Pitirizani kukonda Dr. Lazarus Chakwera. Pitirizani kugwira ntchito ndi anthu achipani akamanga ndi anzawo. Ife kuchipani timakukondani, wina asakunamize kuchipani timakutani ni kodi timakukondani. Kwacha komanso salipo duye khadu pano pali kafa mandevana tabwera kafa tabwera chizuzu tafulumira chizuzu tafulumira kafa. Tabwera mambalanga tabatsemona nzako mchisena wadani nawe kodi ishe lero ku Nsanje kwa gaga moto edi yembo nkulu yangafika pamalo ndi tiriza watsala wadani ati ndikupaseni moni ndesha kunja kwa doka tikadashanga ndalambo ba chipakela mwamba kwacha ine bwana moni wanga supita patali anthu ati makhala limodzi tikuvutikira limodzi kuno. Alankhula zambiri pano gogo chalo chimombo, alankhula zambiri a MP akunoona Yulita Ntiza, alankhula zambiri akamanga. Ndingonjezerapo chimodzi munachinena koma simunachitambasule bwinobwino. Bwana nkhani ya UBR imene iyo taisiyanikaye pambali apaseni mpata mafumu alembe anthu. Mafumu ndi anthu kumudzi a VDC ndi amene amadziwa anthu amene atani kodi avutika. UBR inapangidwa kale kandi 2015 2016 ena analemera, ena anamwalira, ena palibe koma maina awo amatulukabe. Bwana mukabwerera ku office katiganizireni nkhani ya UBR zikomo kwambiri.
Chawino, taverani. Pachisena ruri chinansolo chinajani? Chinansolo chinajani? Mwana alinzelu, Kocha! Bwana, ine mawanga ndi awiri. Number 1, njala ya kuno imangoti yayamba kumangopitirira. Njala ya kuno tinali ndi dzuwa limene ndipweteka. Ndi anthu ife timadalira mmakungu, timadalira mjambawe. Ndi titapita mjambawe muja chimene chachitikanso chaka chino sizinachitikenso chiyambire mbuyo monsemo. Zapezeka kuti madzi from nowhere ayamba kukwera, mbewu zonse zamira, ndi tilibe kothawira kwina kulikonse. Cha number 2, wina akuti ndidza, wina akutipangira. Wabwino nduti ndidza zammawa amadziwa ndi Yehova Mulungu wakumwamba. Lero ni nkhani ya chakwera. Zammawa amadziwa ndi ndani? Ndi Mulungu. Ndiye lero tipangeza ndani za chakwera. Ndidza ena akuti ndidzawa akuoneka kuti mawaso satani so safika. Komalizira UBRI bwana ndiyonjezere kwa kafa. UBRI mwina anthu ande akumbutse anayambisa tu ndi DPP. Ndi system chakaipanga panchi mudzi muja akulandira so ambiri ndi achani. Mungu akudaliseni ziko mukwambiri. Je, ndikuuzeni izi. Mwandiku mwachita bwino anyamata. Ndati chinansolo chanachani? Chinansolo chanachani? Anyamata anuwa kulira. Ngati chimanga chikubwera 40,000 mabanja. Chifukwa choti anyamata anuwa analira kwambiri. Tinatengera kwa chakwera, ayankhula ndi achakwera, achakwera apanga chotheka kuti mabanja 40,000 ku boma la Nsanje alandire chimanga kwa miyezi 4 mosalekeza. Kwa miyezi ngati wapanga zimenezo ndi ndani? Chakwera. Ndiye wina akumabwera liya ichimanga cha Madonna, ndiye iye akatenge ku Madonna kwa kukaireni iyeyo. Mumuuze yeye amene kuti chimanga cha Madonna chakwera Cyclone Freddy atavuta kuno amaenda mudzi ndi mudzi komo ndi komo. Chakwera yenda amene amapempha chimanga kuti chitani? Anthu acha mukumbuka chakwera chimanga chabwera. Chakwera ali ndi ana ake, afuna ana ake alandire chani? Ndikupempheni mafumu. Ndipo ndichenjeze wa ADC, wa VDC amene ukumalemba abale ako okaoka. Tinene yetu pano Sinyo Chief Chimombo, mafumu nonse ankabundi anzanu muli pano nonse. Sinyo Chief ngati wa VTC wa ATC akupanga katangale pompo ntchito telepati pomwepo. Veterani kodinu mabanja 40,000 ndi pano. Kodi adati mabanja 40,000 akulandira chakudya, njala sichepa. Amene ali ndi kanthu kupita kwa adema kukagula njala sichepa. Ndiye wina azikati chakwera sakugwira ntchito. Koma vuto nyumba yomweyo ntukula pakhomo, nyumba yomweyo chimanga cha ulere, nyumba yomweyo climate smart agriculture, china chilichonse zikungopita nyumba yake ndiyo kodi. Ndiye tinene mosabisa pano, kandi ku Nsanje, kandi ku Plantaya, kandi ku Lilongwe, kandi ku Kalonga, amene mukutionera pa Zodiac, mfumu ina iliyonse ndikuyankhula ngati nduna yoyang'anira mafumu onse dziko la Malawi. Mukupatsidwa mphamvu wa VTC wa ATC opanga katangale pa zogawagawa, kakubwera federeza wa ulere amene chakwera kupereka otsika mtengo, kakubwera zogawa zina zilizonse. Mafumu andodo inu, matie, masinyo chief, muli ndi mphamvu mukafesa kuti pali katangale kuthetsa ma VTC amene kuthetsa pompo.
pasapezeke wina onena kuti ayi inu sindichotsedwa ine ndine wachipani. Kuchipani kwanuko munagula chimanga chogawa. Chimanga chikubwera ndi Dr. Lazarus Makafe ndani kodi chakwe. Ndipo sagawa mwezi umodzi, myezi 4, kwina myezi 6, mpaka na njala ipezeke kuti chimanga chimatira kolera chaka chino chakumana ndi chaka chamawa. Kaya zamveka. President achikhala okonda anthu ake ngati chakwera. President achikhala opezeka ngati ndani kodi. Ndikupempheni adisi akamanga ni madisi anzanu, mukamva za chinyengo m'midzimu musakhale chete. Kwacha ndeu madabwa akuti ngongole za nifi akulandira olemera okhaokha osauka sakutani kodi. Ndiye ngongole izi zimene wayambitsa chakwera zokuti amene ali ndi 1 ekala atenge 1 miliyoni, amene ali ndi 4 ekala 1 miliyoni pepani, 8 ekala 2 miliyoni. Ngongole zokuti anthu molomoti alandire thumba limodzi la federeza okulisa, thumba limodzi la federeza obereketsa. Achakwera akuti mumpatse munthu ngongole ya 1 miliyoni akagule matumba 10 a federeza, 5 okulisa, 5 otani kodi. Mwina njala mdziko muno itani kodi.